de Parisi, le pica aia vis, mătles index rige tutus, lăvu maia de gasi. Udus mendes si ei ole, neidonica nurga vean, raha koiti paksus määräp, millisesten sisse vean. Uksel turvanismit vaata, kes on suur ja laihutav, pilgu minust kiirelt üle laseta. Ning mis mehega on tegu, seda ütleb talle vaist, ja siis edasi mit kiirelt juhatav. Jõudes järgmisesse ruumi, seal teib kahes suunas tee. Üks on vanadele mõeldud, aga teine noortele. Ennast vanana ei tunne, aga pole maga noor. Ja et poleks liigset jama, lähen vanemate voor. Tees selle ukse lahti, kahes suunas jälle tee. Vasak vaestele on mõeldud, parem rikkuritele. Ei ma ole mingi paine, aga rikas mittega. Ja et poleks liigset jama, vasak tule pööran ma. Sain vaid mõned meetrit minna, jälle kaheks harneb tee. Üks on hästi lai ja teine kitsuke. Lai on mõeldud tugevale, kitsas jäänud nõrgale, et ei oleks jama vali teise tee. Kui nüüd ukse avan, siis on üllatus mul suur. Olen taga hoovi jõudnud, kõrval üksik kõigi juur. Nõutult vaatan ümber ringi, ei ma sellest aru saa. Kuidas olen siia jõudnud, pole miskit parata. Tõde sellest välja koorub, mis ei pruugi meeldida. Aga leppima sa sellega vaid pead. Kui sa oled vana väit ja sul raha pole ka, no ei sit selles majas siis ka oodata.